Вил атӀудач, дуьньядихъ ширин я. Вил галамукьда дуьньядихъ якъин я. Малаикар элкъвезва къе сурал вил, гьавиляйни тӀвар хтанва хуьрел вил. Кефсузни яз куьцӀенва вун жувакай. Дадни тахьуз туьрла жуван фу акай. Гьа чӀавузни хиялар ви дерин я. Вил атӀудач, дуьньядикай ширин я. Гьа чӀавуз хиялар ви дерин я. Вил атӀудач, дуьньядикай ширин я. Ширин я, ширин я, вил атӀудач, дуьньядикай ширин я. Ширин я, ширин я, вил атӀудач, дуьньядикай ширин я. Гьуьрметлу мугьманар, азиз тир дустар, къе чун инал са шумуд райондин агьалияр кӀватӀ хьанва чи виридан халкьдин гьуьрмет авай Етим Эминан сурал. Авазва представителар Кьурагь райондин, Сулейман-Стальский райондин, Магарамкентский райондин представителар ава, Докъузпаринский райондин представителар ава, Дербентский райондин представителар ава, Хивский райондин представителар ава. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава инал конкретно гьар са кас представить ийиз. В частности, идея яз Максуд Мавлудович, полковник, вичин уьмуьрдал гзаф рикӀ алай, патриотическое воспитаниедиз гзаф фикир гузвай, вучни хъсан хизан кьил, хъсан инсан, кас, гьадан идея чун инал атанвайди. Кьвед лагьайди, юлдашар, заз лугьуз кӀанзава, особенно кьетӀен Низами Абдулгамидович, Москвадай хтана, юлдашар. И предложение гъайила, Москвада вири вичин кӀвалахар гадарна, гатуз квачиз виридаз кӀвалахар авайди я, вири гадарна атанвайди я. Ва гьакӀни заз лугьуз кӀанзава, 2020 лагьай йисуз Москвада чапдай акъатнава ктаб Етим Эмин, 1840, 1880 лагьай йисар, гьа ктабдин автор я ам. Чухсагъул, Низами стха, чун гзаф шад я, что чна чи предложение куьне къуват гана, иниз атанва къе куьн. Чухсагъул. Инал алазва виридаз, лезгийриз машгьур манидар Даниял Бадретдинович Казиев, народный артист Республики Дагестан, лайихлу деятель культуры, вучни хъсан хизан кьил, хъсан инсан, халкьдихъ рикӀ кузвай кас. Мад заз инал представить ийиз кӀанзава Докъузпаринский райондин представитель. Ну, алай вахтунда яшамиш жезва Магарамкент районда. Вири халкьдиз машгьур ашукь Ширвилан гада, вичин бубадин ирс продолжать хъийизвай кас Айдун ашукь. Сагъ хьуй. Инал алазва чи гьайбатлу стха, Етим Эминан музейдин директор. Так, мад. Рамиев Женнет муаллим. Хтул Ялцугърин. Музыкант, композитор, хъсан инсан, хъсан инсан, в прямом смысле слова, хлебосольный инсан. Шихкерим Азимович, ветеран правоохранительных органов, бывший комсомольский работник, ватанперес, И идея поддержка авуна атана, къе инал атана чаз мугьман хьанвайди. Не могу не представить Мегьамед Загьир муаллим. Мегьамед Загьир муаллимди вичин уьмуьр ганвайди я аялриз, жегьилриз тербия гун паталди. До последнего дня Сарагрин хуьре школада кӀвалахнавайди я. Гьа гьам хъфена гьа и чкаярни чкӀанвайди я. Хкведа ахьтин. Авазва Кьурагьай атанвай чи манидар, работник чи культуры Гасанов Надир. Халкьдиз чизвай кас я, халкьдин манияр язва, в частности, Етим Эминан, абурузни, чӀаларизни гзаф манияр язвай кас язва. Мад представить ксар, тунвай ксар, Руслан. Тамамбур за представить ийида. Так, давайте са кьилихъ башламишда. Бег муаллим. Им Новый посёлок, Кьасумхуьруьн районда школа директор я. Чи районда авай школайрин руководителрикай лап хъсанбур ксади. Так, инал къалура Мегьамед духтур, хирург, заслуженный врач Республики Дагестан. Буба адан муаллим тир, за чида буба. Вуч бине Тиркалрин хуьряй, Хивский районда. Чи Кьасумхуьруьн центральный больницадин заместитель главного врача хьанвайди я. Исятда гьа больницада кӀвалахзава, лезги чӀалал, лезги газет кӀелзавайди я, хтай номер михьиз. Са чкани кӀел тун тазвай инсан туш. Халкьдал рикӀ алай инсан я. За адаз лагьана чаз физ кӀанзава, къведани лагьана сразу къведа лагьай кас я. Уговорить тавуна. Тавуна. Сагърай, Мегьамед муаллим, духтур. Инал чи Аюб стха атанва. Им Курат Мугьман Махачкъаладай хтанвайди я. И Низами стхади хтанвайди я. Бине вичи ЦӀигъри хуьряй я, вуч известный фамилия Габибовар, строителар чи районда чизвай, гьабурун тухумдикай я. Гьабиб муаллимди. Ахпа им представить авуна. Гасанов Надир. Им Хивский районди, ЗахитӀрин школадин директор я, кандидат филологических наук, Хивский районди лап хъсан директоррикай сад я районди. Им учительница я, за управление образованиядиз фена лагьана, за са учительница кӀанзава лагьана за, и Етим Эминан шиирар кӀелда. Абуру заз тӀварар кьуна, заслуженный учитель, заз абур кӀандач, заз простой вариант са. Ну, вуч хъсан, вирилани жегьил чи районда ава. Вирилани хъсан учительница тӀвар кьуна Жамила Гаджимирзоевна. Абурун дах муаллим тир, заслуженный учитель Республики Дагестан, гьамани филолог тир, рагьмет хьурай вичиз. Яни хъсан инсан, хъсан хизан, гзаф хъсан, порядочный хизандай акъатнавай инсан. Им Маина Гаевна Керимова, Новомакинский средний школадин учительница я, английский тарсар гузвай. Им зи дуст Къурбан Смаил. Куьтягьнавайди эвелда Бакуда театральный институт. Са тӀимил кьван вахтунда Дербентда лезги театрда кӀвалахна. Ахпа куьтягьна исторический факультет Даггосуниверситета, кӀвалахзава Шихидхуьруьн школадин тарих тарсар гузвай муаллим я. Так, им зи яр-дуст Гьайбатуллагь я, музейдин директор, представить авуна. Им Азим я. Хъсан манияр язавайди я. Кьасумхуьруьн управление культуры кӀвалахзавайди я, точно? Хъсан инсан, хъсан ширин сес авайди я. Къе квез ада язавай манийрин ван къведа. Гьашим стха, им атанвай Билбилхуьрелай. Им бывший работник органов внутренних дел. Алай вахтунда пенсияда ава. Ватан кӀанзавай инсан я. И ван хьайила, сразу атана иниз. Так. И кас. Им КӀириви я, КӀирийрин школадин интернатдин директор я. Идахъ галаз са варз вилик КӀирийрин хуьруьз фейи тир чун цуьквер эцигиз. КӀирийрин хуьруьн акъатнавай кӀвале и геройри, кьве герой авайди КӀирийрин хуьре, генерал Кахриманов, КӀири буба. Чна фена абурун сурарал цуьквер эцигна, хтана ахпа ибур школада, чна са мероприятие тухвайди я. Школа директор, заслуженный учитель Республики Дагестан, один из лучших руководителей Курахского района, Тагиров Надир Сабирович. Гила чун таниш хьана са варз я, гила ярар-дустар хьана чи алакъаяр, къенез чаз куьмек гузва и кӀвалахар тухуз. Им чи ведущий я, и мярекат кьиле тухузвай кас я. Гьуьрметлу Махсуд Мавлудович, чаз вирида чидайвал язва куьн ветеран правоохранительных органов. Заз зи патай лично, виридан патай лугьуз кӀанзава чухсагъул, квез ихьтин фикир атана. Квез гьинай атайди я фикир, вуч связывает итим минахъ галаз органар? Вуч, са кьве гаф лагьай жедачни гьа идеядин патахъай? Ва мад вуч церер ава куь рикӀе? РикӀе планар гзаф авайди. Заз и ватан кӀанда. Чи ватан машгьур ава. Чи лезги халкьдай викӀегь гадаяр акъатнавайди, инсанар акъатнавайди. Заз гьабурукай рахаз кӀанзава, гьабур акьван жегьилриз къалуриз кӀанзава, гьабурукай ихтилатариз кӀанзава, гьабур хайи ватан къалуриз кӀанзава, тӀебиат къалуриз кӀанзава. Заз рахаз кӀанзава, чаз роликар снимать ийиз кӀанзава исятда Гьажи Давудакай. Фена гьам хайи хуьр, ахпа фена гьабур школада аялрихъ галаз са мероприятие тухвана кӀанзава. Гьа кӀвалах тухун патал за Гьуьсейн муаллим авайди чи, Гусейнов Гусейн лагьана, и музейдин директор Алкадарский. Гьадахъ галаз договориться хьанвайди я, гьада гьабурукай ихтилатариз. Адалай гъейри чаз Нажмудин Самурский ава, Мугьаммед Ярагъви, Гьажи Давуд, Ашукь Саид, ахпа Лезгинцев, Кьуьчхуьр Саид лагьана за. Ахпа са кьадар чи лезги халкь машгьур авур инсанар авайди. Гьабурукай тӀимил рахазва исятда. Газетар инсанри кӀелзавач, тӀимил кӀелзава газетар, ктабарни тӀимил кӀелзава. Ихьтин роликар авуна къалурайла инсанар килигзава. Килигайла абуруз са вучдин чир жезва, рикӀел амукьзава. Гьавиляй зи задача гьахьтин, зак жедай са штрих ийизвайди. А кӀвалах хъсан тухун патал школадри тухвана кӀанда кӀвалах, и управление культуры тухвана кӀанда. Ахпа вири комплекс икӀ тухвайла хъсан жеда. Ахлай гъейри заз и дуствилин патай тухуз кӀанзава кӀвалахар. Заз чаз ша лагьана исятда Табасаран хуьруьз, Хивский районди, Агъулский районди типиги ша лагьана. Ахпа ибур чи стхавилин халкьар я, агъулар, типигар. Гьабуруз за са муаллим жагъана кӀанзава исятда, гьабурукай ихтилатардай. Ахпа чун гьазур хьана, гьа хуьрериз фида. Гьабуруз фин патал, абур согласовать авун кӀанзавайди глава администрациярихъ галаз, школадин директоррихъ галаз, виридахъ галаз. Ахпа фена кӀвалах тухузвайди. И мероприятие тухун мад Етим Эмин, им чи лезги халкьдин виридалайни рикӀ алай шаир я. Зун адан уьмуьрдикай, гьадан поэзиядикай рахадач, специалист туш, рахадай инсанар инал атанва, гьабуру лугьуда гафар. Заз мадни и кӀвалах тухуз за башламишайла, за чир хьана. Етим Эмин чи халкьдиз кӀанзава. Виридалайни кӀани шиир. За нихъ галаз телефондай рахадна. ГьакӀ акурла рахайла, вирида чеб къведа лагьана, шад хьана, инал 25 кас атана исятда инал. Чухсагъул квез, и кӀвалах ийиз, мероприятие тухуз куьне куьмек гана. Куь куьмек авачиртӀа, и мероприятие кьилиз тухуз жедачир. Москвадай за зенг гана, заз и Низами стха вообще чидай кас тушир. Заз телефон гана зи мидеда, Мегьамеда, зенг гана за, зенг гана, сразу вуч къведа лагьана. Атана вичи ктабар урус чӀалалди, вуч кандидат физико-математических наук. Куьтягьнавайди самый престижный институт Москвада, физико-технический институт, Московский государственный университет, Бауманский высший технический училище, физико-технический институт, ибур виридалайни авторитетный институтар тир советский вахтунда. Гьа чка куьтягьна, аспирантурани куьтягьна, преподавательский деятельностни ийизва, и плюс ещё ктабарни кхьизва. Урус чӀалалди Етим Эминан ктаб кхьена. Инал алайбуруз гьарда са ктабни гана. Чухсагъул квез. Куьн хтана, зегьмет чӀугуна еке. Квез еке чухсагъул чи инал атанвай инсанрин патай, Низами стха. Чан сагъ, чухсагъул. Так, гьуьрметлу юлдашар, инал Максуд Мавлудовича лагьайвал, чаз къе багьа мугьман хтанва Москвадай Низами Абдулгьамидович. А ктабдал квез акунвайвал алазва Мансур Куьреви. За ихьтин представить авурла зи рикӀел хьанач, математикадин, физикадин илимрин кандидат я. Низами стха, буюр, виликди ша. А куь ктабда куьне кхьенва, чи са лезгийрин классикди, Чирагъ Сулейман Стальскийди лугьузва, что заз яшамиш жез халкьди чирна, амма манияр лугьуз заз Етим Эмина. А ктаб, кстати, зани кӀелна, чухсагъул квез, а ктабда. Вуч алакъа ава физика, математика и вдруг Етим Эмин, Низами стха? Гьинай атана и псевдоним литературный, са кьве ихтилат чаз Етим Эминикай авур жедач вакай? Ийида, гьелбетда, чна Етим Эминикай ийида ихтилат. Ма зун гила са усал муаллим я. ГьакӀ и вахтунда зи тӀвар къерехди амукьрай. 42 йис Москва шегьерда хьанватӀани, заз къени хъсандаказ урус чӀалал рахаз чир хьанвач. ГьакӀ хьайила куьне ихтияр гайитӀа, кьве келима лезги чӀалал лугьуда за инал. И ктаб кхьинин метлеб вуч тир? Зал зи рикӀ алай тир Етим Эминал аял чӀавалай. Заз са кьуьзуь диде хьайиди я, Айшат диде лугьуз. Гьадан 95 йис яш хьайила, ахпа рагьметдиз фейиди. Гьадаз Етим Эминикай хабар ава, вучиз лагьай вахтунда Етим Эмин етим яз винерайдал медресадиз кӀелиз атайла, гьадан ихтилатрал чи ата-бубайрин кӀвалера яшамиш хьайиди лугьудай тир гьам, Етим Эмин. Гьада гьадаз Михьи Эмин лугьудай. И чи кьуьзуь дидеди. Вуч, авам дишегьли тир, са затӀни чидай тушир. Ахпа гьакӀ гьадалди сифте фикир акатна, ахпа школайра авай девирда кӀелиз хьана за Етим Эмин, гзаф хуш тир заз гьадан чӀалар, яратмишунар. Вучиз лагьай вахтунда адан яратмишунра лезги халкьдин ацукьун, къарагъун, вуч хъсан я, вуч пис я, фикирар ава. Абуру масабуру хьиз, атӀа динди икӀ кхьенва, гьакӀ хьайила икӀ хьана кӀанда лугьудай са гафни квез Етим Эминан яратмишунра гьатдач, Етим Эминан яратмишунра авай ихтилатар, хъсанвал, писвал, инсандин уьмуьрда сад-садахъ галаз авай хъсанвал, писвал гьадакай я. Ахпа вахтар алатна, Етим Эминикай ни хьайитӀани кхьиз башламишна. Зун килигай вахтунда са ктабдани Етим Эминан я девирдин са делил, документ авачир, я Етим Эмина кхьенва лугьудай са цӀар авачир. Куьне фикир гайитӀа, икьван чӀавалди акъатай ктабра садани я са документдин цӀар авай туш, я шикил авай туш, я гьадахъ галаз галкӀанва лугьудай са затӀ авай туш. Ахпа за лагьана, жеч хьи лагьана за, им кьена алатна са 140 йис я, амачиз са затӀни жедай туш хьи. Ахпа зун башламишна къекъвез. Къекъвез арадал атана гила гьич, заз са кьве гаф Етим Эминан вичин хизандикай лугьуз кӀанзава. За кӀелунар ийидай вахтунда аквазва заз чи гьар хуьрерин арада гьуьжетунар ава, бес сабур лугьуда ваъ, ам Цилингай я, сабур лугьуда Ялцугъай я. ГьакӀ и вахтунда зун дикъетдивди документар къекъвей вахтунда аквазва заз, Етим Эминан вичин тухум, гьелбетда, Цилингдилай тир. Гьана хьайиди я Абубакар лугьуз, са ата-буба Етим Эминан, гьада вичин шиирар кхьидай шаир тир гьам. Гьам атӀа Надир шагьдин девирда, и Тамара гьанра кӀватӀна вичин кӀеретӀар, Надир шагьдихъ галаз кукӀиз, гьам ина чукуриз алахъай игитрикай сад тир. Ахпа гьадаз авай гада Жамал лугьуз. Ахпа Жамалаз авай гада Севзихан. Къедалди и документар, атӀа архивар за къарагъардалди гьисабзавай тир Етим Эминан бубадин буба Жамал я лугьуз. Ахпа документрай акуна заз, переписда туш. Етим Эминан буба Севзихан тир, Севзиханан бубани Севзихан тир. Севзихан кьена, и Севзихан хьайила идал эциг хъувунвай тир тӀвар. Им Етим тир, гьа, Етим Эминан вичин бубани Севзихан Етим тир. Аял хьанамаздини кьена. Ахпа идан мирес-вересри им кӀелиз ракъурна зи хайи хуьруьз, Винирайдал. Гьа вахтунда Мегьамед, Ярагъ Мегьамед медресе аваз, виридалай зурба тӀвар-ван авай кӀелдай чкаяр тир гьабур. Ахпа ракъурна гьаниз. Има Севзихан, идан буба атайла, идан са 10 йис я. Ахпа са кьве йисуз гьана кӀел хъувуна ида, Винирайдал, ахпа Ярагъ Мегьамед мажбур хьана катуниз. Им катна, акъатна Сагратвилиз. Гьа рекьера и етим гада Севзихан, Етим Эминан буба, гьатна гвена адан, Ярагъ Мегьамедан, гьадахъ галаз гьамни фена. Ахпа гьадахъ галазвай мад, гьа Исмаил лугьуз, гьада вичин гада, Ярагъ Мегьамедан, Ахпа Алкьвадарви Абдуллагьни ава. Мад са шумуд гьадан медресадин сухтаяр ава. Гьабурухъ галаз гьа рекьера хьана, гьа Мегьамед, Ярагъ Мегьамедакай кӀелна гьада вичин чирвилер, куьрелди медресадин курс гьа рекьера Етим Эминан буба Севзи хьана куьтягьна. Гьа вичихъ галай муаллимривай, гьабурувай чириз. ГьакӀ хьайила Севзи ханаз гайиди тӀвар Малла. Малла гьа девирда икӀ тир. Медреса куьтягьайдаз, атӀа совет девирда высшее образование къачурдаз, значит, ихьтин ромбик гузвайди хьиз, гьадазни тӀвар гузвай тир, вун малла я лагьана. Малладиз ихтияр авай тир фекьивал ийидай, къазивал ийидай, масабур гъавурда твадай, там еке гьа вахтунда высшее образование тир. Эфенди лугьузвай тир. Медреса куьтягьайдалай кьулухъди, ихьтин акьул авай са касдивай са кьилди са астрономия, логика, маса филология, са затӀ чир хъувуна, мад вичин дережа хкажай, им аспирантура хьиз тир гьа девирдин. Гьам куьтягьайла эфенди лугьузвай тир. ГьакӀ хьайила адан, Етим Эминан буба Севзи хан тир малла. Ахпа Сагратида Ярагъ Мегьамед кьейидалай кьулухъ им хтана Куьредиз. Гьа, абур вири гьана авай, гьадахъ галаз куьч хьайи лезги хизанар, вини Ярагъдай тир чӀехи пай, ахпа ихьтин сухтаярни гала. Гьабур вири хтана. Хтай вахтунда идакай эцигна Ялцугъа, гьа вахтунда ам авачиз, къази авачиз, къазивал авуна. Ирид хуьр ялцугъарна кваз. А вахтунда са ихьтин адет авай тир. Фекьидин, медресада кӀвалахзавайдан муаллимдин рушар масадаз гузвачир, я фекьидиз гузвай тир, я къазидиз. Масабуруз гузвачир. Ахпа гьахьтинбур тӀимил ава. Рушар ма фекьийриз, къазийриз ава. Ахпа и ада Кьасугъал къази кьена, амай хедедай руш ава, дишегьли, Лейли лугьуз. Гьам вахчуна Севзи хана вичиз. Ну, вичин рикӀин михьивал, вичин хъсанвилиз килигна, гьадан гадани вахчуна Шагьламазни вичиз гадавилиз. А девирда аялар кадарна физвай тир маса фекьидиз. Ну, ида кадриз тунач, ида вахчуна гьамани вичиз. Шагьламаз, им Етим Эминан дахай чӀехи стха я. Ахпа и Етим Эмин, и Себзи хан Ялцугърал ацукьайдалай кьулухъди ибуруз хьана аялар. Ихтилатар гьар жуьре ава, хьанва, чан аламаз еке хьайибур, има Эми, Мегьамед Эми тӀвар ганвай тир адаз, хьайи вахтунда, са кӀвалах за квез мад лугьуда. Зун документра гзаф къекъвена, тек са гьадан печатдал, гьамани шикил авайна, кхьенва Мегьамед Эми, Етим Эминан вичин печатдал. А муькуь гьада кхьей кагъазрал, гьадаз кхьей кагъазрал санани Мегьамед лугьудай гаф авай туш, вирида идаз лугьузвай тир Малла Эмин. Идаз Эмин лагьана тӀвар ганвай тир, гьакӀ хьайила шиирани Мегьамед Эмин лугьуз са документдани авай туш, я судрин документрани авач, вичи акъудай къарардални Малла Эмин кхьенвайди. ГьакӀ хьайила Мегьамед Эмин хайила ганвай тӀвар я. Ахпа ва Мелик лугьуз са стха мад, ахпа Неби лугьуз са стхани. Гьабуруз авай са Эйлихан лугьуз вахни. Мумкин я абур маса аяларни хьана жеда, абур гъвечӀизмаз кьена, абурукай хабар авач. А Эйлихан тухванва гъуьлуьз, зи фикирдай, Цилингдал, вичин ата-бубайрин хуьруьз. Ахпа гьам гьана хьанва. Ахпа вахтар алатна, Етим Эминикай, има сифте Етим Эмин атана 10 йис хьайила, бубади им тухвана Кьегьандал. Кьегьанда гьа вахтунда медресе авай тир. Медресадин чӀехиди тир Мегьамед. Гьадакайни гзафбуру кхьизва, сад лугьузва Ходжа Мегьамед, сад лугьузва Мегьамед эфенди. Зун араб чӀалал кхьенвай Алкьвадар Гьасан эфендидин чарарихъ къекъвейла, гьада гьадаз лугьузва Малла Мегьамед. Им вуч лагьай гаф я? Ида кӀелнавайди медресе тир. Медреседилай винелди кӀелнавай тушир. Эфенди лугьудай гаф Мегьамедаз къвезвай тушир. Гьада гада тир Агъамирзе. Ни за алатай сеферда какадарнава. Агъамирзе им эфенди тир. Им гьа девирдин зурба еке образование авай, чирвал авай кас тир. Муаллим. Сабури фикирзава, бес лугьузва, амма Туьквезбан Етим Эминаз гъайи руш, дишегьли, гьам Агъамирзедин руш тир. Тушир, амма Малла Мегьамедан руш тир, Агъамирзе тир адан иран стха. Агъамирзе, гьам за Лезги газетдиз кхьейди я, гьада сур къена авазва Кьегьандал, хъсан къванцикай авуна, ам кьенва, суьргуьнриз акъудна, хтана гьанра, 1899 лагьай йисуз Кьегъандал гьана кучукнава ам. Гьа стхадин сур гьанал адан алаз. Ахпа Иран стхадин. Им Кьегъандал кӀелиз атана, ида кӀватӀна, кӀелна Кьегъандал са кьуд-вад йисуз. Кьуд-вад йис, 15 йис жедалди. 15 йис хьайи вахтунда идан буба рекьизва, Себзихан. Себзихан кьейила, за фикирзава, има адан, Малла Мегьамедан вичин чӀуру къилихди кӀвалах тир. ГьикӀ ятӀани им ида чукурзава гьана медресада, мад кӀелиз тазвач, етим я лугьузва, квез герек са, икьван чӀавалди къази тир буба, а къазидиз ихьтин ихтияр авай тир. Къазидиз гьа девирда гьа вичин гъилик квай, хуьрера авай медресаяр, гьабур вири идан гъилик квай тир. Ида ахтармишзавай тир. Себзиханал чан аламай кьван им инспектор тир гьа медресадин. А Себзихан кьейила, Етим Эмин садазни герек хьанач, мад етим хьана. Ахпа за квез лагьана, адан Себзихан Ярагъ Мегьамедахъ галаз согрателриз, гьаниз фейи тир. Гьа рекьера има лап мукьва таниш хьана Абдуллагьдихъ галаз, ахпа езне хьайи Ярагъ Мегьамедан руш тухвай Гьафисат, Алкьвадрал алай. Ахпа гьам гьана хьана еке дуст хьана Ярагъ Мегьамедан гада Исмаилахъ галаз. Ахпа вичин буба кьена, вуч Кьегъандай медресадай чукурайла, им гила мукьвалай хуьрелай фена аниз, Алкьвадрал. Алкьвадрал фейила, Алкьвадрал Абдуллагьди вичин гада хьиз кьабулна. Вичин кӀвале ацукьарна, тӀуьн-хъун, ксунар вири гана кӀелиз хьанида. Са йис, са йисни зур алатай вахтунда ида лагьана Абдуллагьди, Абдуллагь эфенди тир ам а вахтунда: Бес зун гьаждиз физва, за и медреса агалда, зун фена хкведалди. А вахтунда са йисан къене физвай тир, фин, хтун, кӀвачи-кӀвачи физвай тир, ам муькуь кӀвалахар гьисабзавачир. Ида вичин медреса агална, медресада авай аялар инихъ-анихъ пайна маса медресайриз. И Етим Эмин ида ракъурна вичин гадани галаз Гьасанни Винирайдал, зи хайи хуьруьз, Исмаил эфендидин адаз, медресадиз. Исмаил эфендидини им вичин аял хьиз кьабулна, етим ятӀани, ида кӀелиз куьтягьиз туна. А вахтунда Вини Ярагъар има Куьре ханлухдин меркез хьиз тир, вучиз лагьайтӀа а вахтунда Юсуф хан Кьурагьай куьч хьана, чӀехи пай Ярагъдал вичиз эцигна еке кӀвалерни яшамишзавай тир, канцелярияни хандин гьана авай тир. Аниз къведай тир ина, ана инсанар, гьана авай тир, атӀа Ширванда, Къубада атай маса миллетрин инсанарни, ибуру чпи чпиз жегьил сухтайри шиирар кхьиз кӀелиз хьана. Етим Эмина са Азербайжан Вагъиф лугьуз шаир хьайи тир, гьадан шиир авайди я, Азербайжандал кхьенвай «Акунач хьи заз». Адан метлеб ихьтинди я: зун икьван дуьньяда яшамиш хьана, кьилни рехи жезва, я заз са дуьньяда са ихьтин михьи фекьи кур туш, я михьи са гьахълу хан кур туш, я заз са ихьтин вичин мергьемет, регьимлувал авай къуллугъчи кур туш. ИкӀ лагьана ида ихьтин шиир кхьенва. Етим Эминаз и шиир бегенмиш хьана, идан гьам вичин тӀварцӀихъай лезги чӀалал кхьена. КӀелна ида, гьабурун арада. Гьабурукай сани ятӀани хъфегьна лагьана адаз, Юсуф ханаз. Ахпа Юсуф хан акъвазна медреса агалда лугьуз Ярагъдал. Ахпа ада эверна Исмаила, лагьана: вун за акъудда лагьана медресадай, тахьайтӀа лагьана медресани агалда лагьана. Вун санихъ квахьна. Ахпа има Къуба патаз катна. Гьана хьана идан кьуд йис. Вичин кьил хуьз, гзаф четинвилер акуна адаз, шиирар аквазва. Гьана идаз-адаз кӀвалер эцигиз, маса кӀвалахрал гьахьтин абур ийиз, вичин кьил хуьз, вичин хизандиз пул рахкуриз, атӀа бес абур амай хьи адаз, етим, и буба кьейила, аялар вири гадарна, диде гьа лейли хъфин-хъун маса гъуьлуьз, Къахсугъал, гьана са фекьи ваз, гьада тӀварни ам тир, Шагьламаз, Лакец, юхулви. Атана Яхцугъал цӀугъна, гьадаз гъуьлуьз хъфена. Куь чӀалахъ кьадач, ахпа зун документрай килигайла, гьанани са кьуд-вад аял хъун-хъуна гьада. Лап атӀа 60 йис жедалди аялар хьанва. Гьа дишегьлиди. Вот, ну, вичин аялар гадарна ибур туна. ГьакӀ хьайила Етим Эмина куьне кӀелайтӀа, санани дидедикай са гафни авай туш. Гьадан шиирра, вуч, тахьайдай гьам адаз. Ахпа и кӀвалахар хьана, Юсуф хан, куьрелдахъ гъин за квез, Юсуф хан алуддайвал хьана къуллугъдилай. Вучиз лагьайтӀа адаз муьжуьд гада авай, муьжуьд гадани пехъибур тир гзаф. И къваларик гвай хуьрера абуруз ихьтин мулкар, чилер авайбурукай къакъуддайбуру. Физ вучида? Бес им чи атӀа, вуна вун атӀа флан касдиз бурж алай тир, гьабур за гьадак вахкузва, и чил на вахкуда. Физ суддиз, гьа вахтунда авай тир маса къачун суд. Къачуна маса, кьвед-пуд кас шагьидвал авурла, гьадан чил я лагьана вахкан тазвай тир. Ахпа гьакӀ ийиз ибуру къакъудиз хьана чилер хуьрера авай гьана лежберрикай. И Юсуфханз, ибуруни кхьизва чи лезгийри кагъазар Темирхан-Шурадиз, гьа вахтунда Лорис-Меликов лугьуз генерал-губернатор тир. Къе Меликов аватӀа, гьа вахтунда Лорис-Меликов авай тир. Ахпа идан и Дербентда авай мад са Меликов авай, абур эрменияр тир кьведни. Хабар кьазва, им авай кӀвалах яни. АтӀа ана Тифлисда, Темирхан-Шурада авайди. АтӀа адаз эхь лугьузва чӀехиди, авай кӀвалах я лугьузва, адан гадаяр вилерал алахьнавайбур я, муьжуьд гадани, гьатна халкьдиз нефес чӀугваз тазвай туш. Ахпа ида эверна лугьузва дусказ, икӀ-икӀ я, вучиди. Идан хъел-амал ална, хъелна лугьузва, бес ятӀа зун лугьузва, экъечӀда. Ваз вуч мурад-метлеб ава? Ида лугьуз, бес заз лугьузва физ кӀанзава лугьузва Лондондизни, Париждизни, Меккадиз. Гьикьван вахт кӀанда? Кьве йис. ЯтӀа алад лугьузва. Им экъечӀна, фена, ахпа гьада чкадал, вини арадал, временный округ лугьуз авуна, арадал гъана, гьана эцигна Гиренков лугьуз са урус майор, гьадакай хьана сад лагьай чӀехиди чи Куьре округдин. Кьве йисуз, пуд йисуз гьана хьана, ахпа гьа округ куьчарна Кьасумхуьрел, вучиз лагьайтӀа Кьасумхуьрел рекьик квай чка я лагьана, гьана авуна адакай столица, гьакӀ хьана, гьа Гиренков ахпа гьана генерални хьана, хъфена ина Урусатдиз. Гьахьтин еке кӀвалахар хьайиди. Етим Эминал хтайла чун, и Гиренков чинеба, вини арадал са йисни зура яшамиш хьана адаз килигиз. И хандин, халкьдин абуру гадайри вучиз ятӀа. Ахпа тестикь хьайила ийизвай кӀвалахар, ида гьаниз доклад авуна, бес гьакӀ язва. Ахпа идакай начальник хьайила, идаз гила инавай лезги вилин кьилик квайбур вири чизва. Идан адаз лагьана, Исмаил эфендидиз, Ярагъ Мегьамедан гададиз. Бес заз лагьана ихьтин ам ава, теклиф ава, вавай жедани округдин суддин чӀехивал, къазивал. Идалай жеда, разивал гана. Идакай хьана Куьре округдин суддин къази, судни хьана Кьасумхуьрел. Ахпа ида лагьана, акӀ ятӀа лагьана, заз зи сухтаяр ава фикирда авай, за гьабур хуьрера эцигда къазивилер. Хъша лагьана Эминаз, Эминикай эцигна ирид хуьруьн ялцугърал ам алаз, юкь алаз, къазивал. Ина са еке ам авайди кӀвалах, и Эминаз гузвай чуьр туьквезбан гъуьлуьз. Вучиз лагьайтӀа вун абурукай туш лугьуз. Сословие гьа вахтунда лугьудай ман, фекьийрикай, къазийрикай туш, вун са етим я. И ирид йисуз хьанвайди я, вил алаз акъвазна, сакӀани гун тийиз. Буба акъвазна, гудач лугьуз. Эхир идакай къази жез са тӀимил кьван вахт амайла, масадаз гана гъуьлуьз гьам, туьквезбан. Ахпа ибур арада алакъаяр хьана, кагъазар кхьиз абур ийиз, и туьквезбана агуднач вичик гъуьл. А шариатдин къанунрал ихьтин кӀвалах авайди. Эгер гъайи суса вичив чам агудначтӀа, адаз ихтияр авайди мус хьайитӀани хъфидай гъуьлуькай. Ахпа и адакай, Етим Эминикай гьа арада хьана къази, идакай хьана гила сословие, амма малладин руш гъидай кас, ахпа ятӀа лагьана шагь. Им адакай хкечӀна, атана идаз гъуьлуьз. ГьакӀ хьайиди я туьквезбанани Етим Эминан кӀвалах. Ахпа алатна фекьи яз, ам къази яз са кӀуьд йис. Къази хьана идакай 1862 лагьай йисуз. 71 лагьай йисуз, 816 лагьай июлдиз, има Кьасумхуьрел фена вичин чӀехидан Исмаил эфендидин патав, хкведайла йифиз, гьи рекьера татабар хьана алукьна, ни къе зун алукӀайди хьиз, акурбуруз акуна ман. Зун регьятдиз хкаж хьана. Адан кӀвачел, ядал, митӀел хьана еке хер. Аватна са къванцел. Ахпа сифте и хер са тӀимил кьван хъсан хьана, ахпа яваш-яваш буш жез хьана. Гилан за гьа Москвада медикрихъ галаз, гьабурухъ галаз меслят авурла, къалурайла, ихтилатар авурла, абуру лугьузва, аквадай гьаларай лугьузва, инфекция фенвайди кӀвачиз лугьузва. А вахтунда антибиотикар, затӀар авай тушир. Гьа гьадахъди гьам яваш-яваш лугьузва, къене цӀрани кьена куьтягь хьана. Кьуьд йис хьана гьам гьа азардик кваз. Яваш-яваш, яваш-яваш. Са хер хьайидалай кьулухъди са вад йисуз кьван кӀвалах хъувуна. Ахпа хъжендиз акурди им экъечӀна ада, къазивиляй, ахпа гьатна мисе. Ахпа 1877 лагьай йисуз ина квез ван хьайиди жеда. Еке бунтар къарагъайла, и бунтарин вилик-кьилик квайбур, ибур вирида дустар тир. Им мисе хьана, атӀабур бунтар фад куьтягь хьана, Таргъачириз акъудайбур Таргъачириз акъудна, Дустагъра турбур Дустагъриз акъудна, суьргуьндиз Сибирриз акъудайбур Сибирь. Куьре идан вири варлу ярар-дустар, вири сад кьена, сад квахьна, амач садни. Ахпа вуч ихьтин ачух итим яз акурди, ида лагьайди я ман вахтунда негь авурди, пачагьдин жаллатӀарни, муькуьбурни, атӀабурни, идахъ агат хьизни кичӀезвай сабуриз, адаз, гьукуматдиз хъел къвез, бес вун гьахьтин мез векъи адахъ галаз, дуст я лагьана, шаирдихъ галаз. Идан патав садни хквен тийиз хьана. Амайбурни. Халис дустар, суьргуьнриз акъатна кьена алатна, амайбурни кичӀела хквен тийиз хьана. Гьа вахтунда кхьенвайди гьада дустариз. Эхь, бес гьикӀ яна, гьикӀ, гьа ихтилат ман. Куьне фикир гайитӀа, шукур Аллагь, хъсан я лагьай дустариз ман. Гьа рекьидай къаватӀани, садрани масадаз арза ийидай кас тушир ам. ГьакӀ лугьузватӀа, куь рикӀел аламатӀа, квевай кӀанз тӀалабирди квевай зи къастар я лугьузва, хийир-дуьа, ихсан я лагьай дустариз. Ихсан, ана мани язва инсан лугьуз, ана инсан туш, ана ихсан я. Има хъсанвал, хатур, са авачирдаз са недай затӀ гун гьамлай. Заз гумир лугьузва, кесибдиз са затӀ це, гьам я заз садакьа хьиз, заз кӀанзавайди квевай гьам я лугьуз, мад заз кӀанзавач квевай, куьн къвезвачтӀани. Има идан ахпа 1880 лагьай йисуз гьа и азардик кваз са чаран тахьана, кесиб мисе гьатна кьена. Им гила биографиядилай гъейри, заз са кьве гаф Етим Эминан вичин манадикай лугьуз кӀанзава лезги халкь патал. Етим Эмин, атӀа арабар, ирид лагьай асирдиз чи и дуьньяда, и чи чилерал атана, гьукуматар чукӀурна, лукӀвилиз тухвайбур лукӀвилиз тухвана, цӀаяр ядай хуьрери цӀаяр яна, чпин дин кьабулиз тур вахтунда абуру са кӀвалах мад авурди. Абуру гьа вахтунда авай кхьинар, затӀар, гьабурни вири чӀурайди. Гьанлай кьулухъди вири гъилевай тир фекьийрин и лезги литература, лезги поэзия, лезги культура арадал къведай са мумкинвални авач. Ахпа и урусар атана, ибуру чпин пацук кутурла, ибуруз сифте кӀан хьана чпин адетар тваз ина. Гьабур алакьзавач, дяведиз элкъвена. Ахпа ибуру фикирна, а лагьана, чкадин халкьдиз чпин культура чпи хкаждайвал мумкинвал гайитӀа, абур атӀа туьркверикай, абурукай, гьамшерийрикай чара жеда. Гьа вахтунда Етим Эмина сифте яз арабрин таъсирдикай хкечӀна, ам авайди я са, атӀа 70 лагьай йисариз гьа кӀвалахрикай кхьенвайди я, Етим Эмина вуч авурди ятӀа. Куьне эгер кӀелайтӀа гьа девирдин шаирар, ана икӀ ава, шаирар хъсанбур гьа вахтундани авай ман Етим Эминан. Етим Эмина сифте яз лезгийрин рикӀел хкана чун лезгияр тирди. Гьада вичин шиирар, и лезгидин фикирдалди вуч хъсан я, вуч пис я, гьадакай кхьена. Гьа Эминал къведалдини араб гьарфаралди абур шиирар кхьей шаирар чахъ хьайиди. Амма садан шиирни Етим Эминан шиир хьиз къачуна гьарда вичиз ва кхьин хъувур туш. Несигьатда зи гъиле вад ава абур. КӀватӀалар, маса ксари Етим Эминан шиирар чпин гъилелди, ван хьайибур вуч я, кхьиз кӀватӀнава. И кӀватӀалрин 130, 140 йис я. Гьа Эминал къведалди масадан шиир гьакьван хуш хьана, къала им за заз кхьин, за хизандин ара, дустарин арада кӀелда лагьана, гьахьтин адет авай тушир. Сифте Етим гьакӀ хьайила кхьизвайди я, Етим Эмин основоположник лезгинской литературы. Вучиз лагьайтӀа чапдай акъудай ктаб туштӀани, гъилик кхьена сад-садаз вугузвай ктабар, Етимвилелай башламиш хьанвайди. Гьакьван хуш хьана халкьдиз гьадан кьабул гьиссер, чпи сад-садаз кхьиз, не за Лезги газетда са макъала кхьей тир, Етим кьей вахтунда са шаирди кхьена, пуд югъ я лагьана зун гьадан дафтарда, жуван дафтарда шиирар кхьин хъийиз. Гьайиф тушни лагьана ихьтин гъуцари гайи кас чагай къакъатун. Гьана кхьенвайда, а къиямат югъ жедалди чун Етим Эминан адакай, таъсирдикай хкатдач лагьана. ГьакӀ хьайила за завай яргъалди рахаз ма икьван ктаб кхьейди, маса ихтилатни жеда ма завай. Заз лугьуз кӀанзава, куьтягьиз гьа исятдал, гьа ихтилатдал. Етим Эмин чаз чизмай кьван лезги халкь ама. Етим Эмин чаз чизмачирла лезги халкь амач. ГьакӀ хьайила ша чна Етим Эмин гьамишанда рикӀел хуьн. Азиз дустар, чи арада авазва мад са жегьил алим, школадин директор Руслан муаллим. Квехъ кучватӀа, квез гуз гаф, пожалуйста. Чухсагъул. Гьелбетда, Етим Эминикай инал чаз хтанвай мугьманди лап вичин кьиляй-кьилиз ихтилатар авуна. Етим Эминикай рахадайла, килиг, сад лагьана гьуьжетарни арадал къвезва, вучиз лагьайтӀа Етим Эмин са патахъай рахазни регьят я Етим Эминикай, муькуь патахъай четин я. Вучиз лагьайтӀа регьят, квелди я лагьайла, Эмин чаз вири чи жемятдиз, халкьдиз гьейли я. Етим Эминан гзаф шиирар, гзафбур хуралай чизвайди я. Сиверай сивериз физ, кхьин тур вахтарани чизвайди, исятдани хуралай яш хьанвайбурузни. Ахпа четин квелди я лагьай вахтунда, вучиз лагьайтӀа къе-къведалди Етим Эмина секинвал кутазвач чак, къалабулух кутазва. Адан са вуч ятӀа жагъин хъийизва, инсанар акъвазнавач. Гьадални ама четин я, гьелбетда. Ахпа шаирвилин кӀвалахдин умумидаказ рахадай вахтунда, гьеле Сулеймана шаирдин патахъай лагьайди я, шаир лагьана Сулеймана кӀерец тарциз ухшамиш я лагьана. Гьар са тягь, са кӀерец аламай кьван гагьда инсанри гьаниз лашар ахъайда лагьана. Гьавиляй шаир гьахьтин регьят кӀвалах туш, гьелбетда. Исятда акъатна чаз инал Алик Магомедовича лагьайвал, тупӀал шаирарни, Низами, гьамни адан хайи стха я, гьелбетда, Низами Абдулгьамидовича чаз инал лагьайвал, ахьтин гъвечӀи кӀвалахар туш, гьелбетда, зегьмет чӀугвазва. Ахпа Етим Эминикай вичикай чи зурба, ам рагьметдиз фена, Ибрагьим Гьуьсейнов лугьудай шаир авай тир. Гьада ругуд лагьай классдин ктабда кхьенва РикӀин кӀусар лугьудай шиир, амма гьайиф хьи, исятда ктабра амач. ЦӀийи ктабра амач, амма акъудна вучиз ятӀа. А ктабрин авторривай хабар кьуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гьана ада шаирдин дережа, шаирвилин дережа ада къалурнава гьа къайдада Ибрагьим Гьуьсейнова. Гьана ганва Етим Эминан шикил. Ада лугьузва, девирал хкаж хьанва итим Етим Эмин. Девирал хкаж хьанва шаир Етим Эмин. Ахпа лугьузва ада, шаир жез кӀанз тежезвай инсанар. Шиир кхьиз, кхьин вуч я лугьуз, сакӀани тахьайла хъуьрезвай инсанар лугьузва. Ахпа ада мад ихьтин кьве келима лугьузва ана, суьруьда са хеб авай кесиб чубан факъир, ваз якни сагъ хеб кӀан жемир эхир лугьузва ада. Филан хьайитӀа ихьтин са ам авайди, женгизвайди бязи вахтара. Гьа авай са кесибдин гьа са хеб гьа жанавурди кьада. Виш авайди за амукьзава, кьисметар ма, гьелбетда, ахьтин кӀвалахар женгизвайди. Ахпа кьве ихтилат заз и мектебда литературадин тарсара авай гьал, Етим Эминан шиирар гьина чир, гьи классра гьикӀ чирзаватӀа, кьве келима лугьуз кӀанзава, яргъалди эвегьна. ЧӀехи классра вад, 11 лагьай классра, кӀуьд, 11 лагьай классра къвезвач Етим Эминан шиирар. Ахпа вад, ругуд, ирид, муьжуьд, 10 лагьай классра къвезва. Инал гьуьжет алай месэлаяр килиг, инал чи мугьмандиз, и ктабдин автордиз, инал са шумуд касди суаларни гана. Йисарин патахъай ам яшамиш хьайи, зун гзаф рази хьана, ахпа исятдани алай гьуьжет месэлаяр. Вучиз лагьайтӀа, аял вад лагьай классда кӀелзава, аялдиз лугьузва, бала, Етим Эмин яшамиш хьанвайди 1838-24 лагьай йисара. Идаз лугьузва вад, ругуд, ирид лагьай классра икӀ лугьузва, аялди чизва хьи, и йисара яшамиш хьанвай. Муьжуьд лагьай классдиз акъатзава аял. Ана кхьенва. 98, 1800. Адан патал 85 кхьена. 10 лагьай классдин гьакӀа. Аялни, исятда авай аялар чизва квез, техникадин, атӀадан, вири патарихъай чалани, са кьадар, са шумуд камуни вилик квайди я. КӀанз-такӀанз арадал къведа. Лугьуда муаллимдиз, я муаллим, куьне тапарар ийизва, бес икӀ жедай туш эхир лагьана. Гьавиляй ибур алай ихьтин хциз акъвазнавай гьуьжет алай месэлаяр. Им сад лагьайди. Кьвед лагьай месэла ам гьи хуьре ханатӀа. Ну, икӀ са рагьметдиз фейи алимди лагьана, бес лагьана, заз ам гьина хьун вуч лагьана, заз кӀанзавайди Етим Эмин лагьана. Ну, ада са тӀимил векъидаказ лагьана, заз акӀ лугьуз кӀанзавач ман. Етим Эминан юбилей тир вахтунда и Сулейман-Стальский районда кьиле тухузвай тир. Ана тӀуз чун вердиш хьанва, ялцугъ ханвайди, ялцугъ ханвайди, ялцугъ ханвайди. Вад лагьай классдилай атана муьжуьд лагьай классда ялцугъар къалурзава. 10 лагьай классдиз акъатайла ктабда къалурзава Етим Эмин Цилингрин хуьре дидедиз хьана. Ибур ихьтин зарафатдин кӀвалахар туш. Вучиз лагьайтӀа аялар чна лугьузвани гьамиша акьалтзавай несил я, ватандашвилин ихьтин месэлаяр абуру кӀанзавайди, патриотар хьиз, аялар чна акьалтзавай несил икӀ вердишарна кӀанзавайди лугьузвани чна. А и патахъай бес и урусдал са ихьтин ихтилат авайди единообразие. Са къайда кӀанда ман. Сада сак, сада сак, сада сак лагьайла, икӀ лугьузвайди, кимел акъудай линейка шаламар хьанач лугьуда. Сада сак, сада сак лагьайла, арадал къвезвай. Гьавиляй хьанайтӀа гьелбетда, ну, исятда авай чи алимарни, месела, кӀватӀ хьана, якъин, ингье икӀ лугьуда лагьана, за чидай гьалда, гьа, чаз алимарни ава, Аким Къурбан, ихьтинбурал башламишна, атаналди гзаф алимар ава, жегьиларни акьалтнава. Ну, за чидай гьалда са къайда, са жуьредин къайда хьайитӀа лап хъсан тир. Лап хъсан тир. Зи фикир гьам я. Зи фикир гьам я. Анжах и кӀвалах арадал гъанва тешкилат, и тешкилатчи, чи Масуд халу я, гьадаз чан сагърай вичин. Генани гьа яшдиз атанватӀани, бязи жегьилрик тежедай хьтин руьгь кутхьана гьадай кӀвалахар ийизва. Чухсагъул, сагърай, сагъ-саламат. Гьуьрметлу юлдашар, и мярекат кьиле тухун патал чаз куьмек ганвайди я чи райондин кьил Саид Мусиновича. Заз эверна гьадан кабинетдиз, захъ галаз ихтилатар авурди я, ракъурна вичи патай оператор иниз. Ахпа и ролик къалурзавайди я Кьасумхуьруьн телевидениеда. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи виридан патай. Чи райондин кьил цӀийиз хьанвай Саид Мусиновичаз, вичихъ агалкьунар хьурай. Так, азиз тир дустар, къе инал чахъ галаз атанва чи Етим Эминан музейдин директор Гьайбатуллагь стха. Гьелбетда, гьадаз вичин кӀвалахдал герек къведа къенин хьанвай вакъиаяр. ГьакӀ хьайила са кьве гаф куьне авун тӀалабзава. Гьуьрметлу къенин межлисдин, мярекатдин иштиракчияр. ИкӀ хьи, чун Етим Эминан кучуднавай чкадал къе кьисмет хьана кӀватӀ хьанва. Ам вуч халкьдин къатара лап рикӀ алайди яз, халкьдин дердийрикай хабар кьазвай, дерди-гьалдикай хабар кьазвай, кӀуьд-цӀурудикай чизвай, кесиб-кесибдин гъуьл кьазвай, гьам рикӀел атана къе чун кӀватӀ хьанва инал. Квез виридаз чи Эминхуьруьн жемятдин патай виридаз чухсагъул, аферин, баркалла. Сад лагьай. Кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, инал са шумуд жуьредин рекъемар лагьана, дуьз рекъемар гъиле аваз рахана, ихьтин кӀвалахар ава. Заз са тӀалабун ава. Квез малум тирвал, Етим Эминан юбилеяр тухузвай тир чна, кьве юбилей тухвана чна чи Эминхуьре. Гила гьа юбилей тухунин вопрос са жуьреда къван, месела, дустар, къучи лагьайтӀа, куьне и гъавурда авай документар гъиле авай инсанар санал кӀватӀ хьана, инал ихтилатар хьана гьабур. Гьам единый са дата эцигна, гьа юбилеяр мад продолжать хъийидайвал. Еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава жемятдин патай, къе чи атана яргъал чкадай вичин кӀвалахар, везифаярни туна хтана, зи стхадиз, вот, Москварай хтана, вичин и зегьмет, Низами стхади вичин зегьметдин гьакъи инал акъудна вири жемятдин патав ихьтин ихтилатар авун. Ну, са ихтилат заз мад, заз бубайрикай, чи чӀехи хуьрерикай ван хьайи кӀвалахрикай лугьун тавун жедач, гьуьрметлубур. ТӀалабуналди за жугъур хъувуна ядан Мегьамед Эмина медреса кӀелай медресадин акунар гьихьтинбур я гьабур. Мегьамед Эминахъ галаз медресада кӀелай Агъамирзе эфендиди, ам абур кӀеви дуст тир, кӀеви дустар тир абур. Гьа кӀеви дустар тир хьи, гьада эхирдай вичин бубадин вопросарни ам ийиз, рикӀ кьазвай тир, пад кьазвай тир Мегьамед Эмина. Гьуьрметлубур, куьн са кӀвалахдин гъавурдал шак гъиз жезва ман. Гьелбетда, регьят я гъиле документ аваз рахадайла, я. Ну, заз са ихтилат ава. Куьне гьакӀ фикир це гьа документдиз, хъсан гьа фикирдиз. Амма Мегьамед Эмин медресада Мегьамедан хважадин лугьузва, хважа, къужа лагьай гаф я, дуьз ихтилат я, амма медресадай акъудун яни шак гъизва за, жезва, или вуч хъфенани, вуч килиг, фикир це. Адан буба Севзихан рекьизва. Севзихан кьей вахтунда адалай вичелай гуьгъуьниз гъвечӀи кьве стхани амукьзава, вахни амукьзава. Им гьа вахтунда гьа девирдин 14-15 йис хьиз, им уже акьул-балугъ хьана, дигмиш хьана инсан яз кьазвай вахт я. Ва гьада хтана вичин хизандин кьил кьун лазим я. ГъвечӀи вахарин, стхайрин иеси авун лазим я. И гьа месэладиз тӀалабда фикир гун, и гележегда гьа кӀвалах фикирда кьуна, халкьдал доводить авун, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, ам исятда авайди хьиз, девирда авайди хьиз, месела, дишегьлидивай заз машинар гвайди, заз пул гвайди, заз кӀвалер авайди фида лугьудай замана туш. Ам бубади лагьай гаф закон я. Гьа вахтунда бубади гьа гафунал амал авун лазим я. Туьквез-банагай чинал экъечӀна бубадин, я вичин стхадин лугьуз жезвайди тушир, зун адаз гъуьлуьз фида лагьана. Я гададивай лугьуз жезвайди тушир, заз ам жеда лагьана. Бубади авур кӀвалахдал ийизвайди тир. ГьакӀ хьайила са кӀвалахдал мад шак жезва. Вучиз лагьайтӀа, амма медресадай акъудайдалай кьулухъди самбар вахт хьайила, акъатайдалай самбар вахт хьайила, и Мегьамед Эминан патай илчияр атай чка авач санал. Ам малум туш садазни чкер атанвайни. Яни ам саядак лишан кутур лагьай. Ам агакьнавай руш я, агакьнавай дишегьли, бубади вичин дишегьли секинрун лазим я. ГьакӀ хьайила има, за чиз, гьадан кьисмет, кьадар-кьисметни гьахьтин хьана, гьар йикъни ахтармиш авуртӀа гзаф хъсан я. Са ихтилат ава мад, гьуьрметлубур, куьне заз багъишламиша. И пак тир чкадал хквез ацукьиз, ихьтин вичин гъиле документальное доказательство затӀ авачиз гьар жуьредин ихтилатар ийизва. За тӀалабда гьахьтин ихтилатардай бине авай ихтилатар авун. Месела, гьанал гьада кхьенвай шииррин, чуьхвердин, муькуь маса вирт квахьайди ийизвай ихтилатар, гьана са жуьредин негъилар ахъайзава, ахьтин негъилар ахъай тавун. Абур халкьдиз сиве гьатда, халкьдиз гьам как будто субут хьанвай кӀвалах хьиз жеда. И кӀвалах субут хьанвай хьун патал вичин гъиле законный шей хьана кӀанда, документ хьана. Суал гудани за са ама. Абатуллагь стха. Куь роликдиз кхьин эхиримжи, и Гьажи Къурбана. Ан са халу рахазва ма, Етим Эминикай. Гьада лагьай гафар абур гьихьтин, дуьз гафар яни чӀурубур? Тек са гафунал зун гьадан рази я. Гьи гафунал? Ада лагьана Исмаил эфендидин рикӀ алай сухта тир Мегьамед Эмин. И гафунал зун 200 процентни рази я. Амай гафар? Амай гафар кьиляй-кьилди какадарна. Какадарна, дуьз къведай месэла туш. Абур вири ихьтин кьадай ихтилатар туш. Вучиз лагьайтӀа халкьдин вилик акъудна лугьудай вахтунда гъиле са шей аваз лагьана кӀанда. Халкь килигзава, гьадахъ ягъазва бязибур ма. Гьуьрметлубур, са ихтилат за мад куьрел яргъал физва, ну, куьне багъишламиша. Агъамирза эфенди зи хуьруьнви. Агъамирза эфенди кӀела, кьянви. Зи гьа медресадин чӀехидни Мегьамед, Абдуллагьдин гада, гьамни зи хуьруьнви. Чна пак сур яз Мегьамед Эминахъ галаз кӀелай Агъамирза эфендидин сур къен хуьзва. И стха атана хабар кьурла, хуьре кас са кас амаз хабар кьуна, бес лугьузва, гьадан сур чидани? Ада жаваб гузва, сур лугьуз чи хуьре гъвечӀи аялдизни чидай тир. Дугъридан, гьакӀ язни, чна гьадан сур гьакьван михьиз, гьакьван виниз яз кьуна, гьана фидай чна дуьа тавуна чӀехи гъвечӀи сад фидай тушир. За лугьузва и лагьай ихтилатар ибур доводить авун, къведай несилдиз дуьз гъавурда тун, дуьз тербия тун, Эминахъ галаз, Эминан вичин лугьузвай гафар гьикьван къимет авай, гьикьван ихьтин везенди кьадай, гьикьван ихьтин бегенмиш тир гафар ятӀа, квез гъавурда акьазва. Амма гьадалай виликни инал тӀварар кьурвал кхьейбур самбар хьана. Но абур гьамиша, гьайиф хьи, яваш-яваш, яваш-яваш рикӀелай алатзава. А Эминан тӀвар чин тийидай гьич Аялни авач школада кӀандай, чӀехидни авач, я гъвечӀидни авач, вирида гьадан тӀвар алазва. Гьадан тӀвар, за умуд ийизва, гележегдай несилдални гьакӀ агакьар хъийида, гьадан тӀварцӀел чна дамахни ийида, гьадан тӀвар лайихни гьакӀ сагърай куь вири къимет. Идан чирвилер гьикӀ я чи директор музейдин? Ма за гаф лугьуз кӀанзавай тир инал. Гьа директорди инал гаф лугьун турла, им Эминаз гаф ганач лагьай гаф тир. ГьакӀ хьайила ам сакӀани дуьз жедачир, сад лагьайди ма. Кьвед лагьайди, чун таниш я, рикӀ кузвай кас я ам, вичи гъилевай кӀвалахдихъ, гьакӀ хьайи вахтунда гьар са гафунал къул чӀугвазва. За умуд кутазва, гьуьрметлу ксар, завай чан амай кьван кятди зегьмет чӀугуна, гьарна са шей жугъурна, кӀватӀна авунва, кӀватӀна хъийида. Эгер илам Етим Эминан музей гьам гьакӀ хьана кӀанда, гьадан диндин мискӀин хьиз, исятда гьардан гъиле гьар жуьредин документар ама. А документрин бине хьана кӀанда гьа музейда. Лугьузва, зи гъиле са вуч ятӀани документ ава, месела, аватӀа маса хуьрера авайбур лугьузва. Ава. Ну, авайдакай ава лагьана жедач, ам чкадал хьайила инал алай Алкьвадар Асафендидин музейда хьиз, ери бине хьана, са чка хьайи вахтунда виридаз раиж, виридаз аквадайвал хьана кӀанда. Сагърай куь вири, куь вирида кӀвале шад кӀвалахар хьуй, куь шад рекьер хьурай, бахтлу хьуй. Азиз тир дустар, азиз тир дустар. Исятда чи арада са шумуд манидар ава. Вучиз лагьайтӀа за гьанал акцент вучиз лагьайтӀа, заз чида инал Даниял стха Бадретдинович. Гьада вичин яратмишунра гьамиша фикир гудай тир именно Етим Эминан чӀалариз, Сулейман Стальскийдин чӀалариз. Гила ихьтин абур чаз, завай даже гьабуруз манидарар лугьуз жедач, гьахьтинбур акъатда ма исятда. Вучиз лагьайтӀа гьабурун рикӀел вообще алач, я Етим Эмин, я Сулейман Стальский, мад гьахьтинбур ма. Куь рикӀе гьам гьихьтинди яз амукьна, Етим Эмин в данном случае. И вуч лугьуда куьне, акцент вучиз ийизвач? Къадихнерана за инал хабар кьуна ма, гьикӀ вуч я лагьана. За зи манидарвилин эвел башламишурла, ну, гзаф паяриз а чӀалар нибур ятӀа чизвач. Етим Эмин чизвач лугьуз жеда сага. А чӀалар нибур я, гьинай я чизвач. А гьизатда авайбур, если конкретно акъвазайтӀа и месэладал, гьизатда авай манидарриз гьам мани аваз вичин хьанвай мелодия вичинди туш хьизни, маса миллетрин мелодия хьайитӀани, а кхьенвай манидин гафар нимбур ятӀа, ихьтин кхьизвай ксар ава ман, ибурун тӀвар амукьзава серинда. Заз и стхади лагьай кьве келима лап от души бегенмиш хьана. Гьелбетда, къведай несилриз, къвезвай несилриз чна ихьтин кӀвалахар чирун паталди, абуруз вири вуж вуж я, гьикӀ я, ва гьар са шаирди вичин шиирралди гьихьтин тербиядин лишанар гъизватӀа, вири ам чирна кӀанда. Гьам гьа мектебда хьайитӀани, гьам и уьмуьрда хьайитӀани, гьар са кас вичи ийизвай кӀвалахни чир хьана кӀанда ва автордин тӀварни. Заз генани гзаф яргъияр ийиз кӀанзавач, еке тир чухсагъул лугьуз кӀан и кӀвалах тешкилнавай ва идакай заз хабар ганвай, сад лагьайди вун сагъ хьуй, на заз еке тир ам гана, илгьамдин ам, лувар. Ахпа лугьуз кӀанзава, чан сагъ хьуй ви. Ваз Аллагьди генани къуватар гуй ви чандиз. Чавай амай шаиррини сурарал фена, са дуьа авуна, гьабурун шииррикай рахана, чна чи кӀалтӀийриз, гъвечӀибуруз чирдайвал, вуч гьикӀ ятӀа. Ва куь гъилер-кӀвачер сагъ хьуй, стха, ваз илгьам генани артух хьуй. Ашкъи хъсандаказ мадни давамар хъийидайвал, жугъун тунвай сирлу шейэр аватӀа, гьабурни жугъурдай. Виридаз Аллагь куьмек гуй, стхаяр. Чан сагъ хьуй. Так, азиз тир дустар, чи арада авазва жегьил муаллим, чи коллега Жамиля Гаджимирзоевна. Заз лугьуз кӀанзава, уверенность аваз, Эминрин хуьруьн школада куьне Етим Эминаз ихьтин творческий вечерар тухузвайди, квез хъсан стендар авайди, школьный музейда гьам хъсандиз представить за чизва, яни? Гьадакай са кьве ихтилат ая. Ахпа и квез гьи хуш хьанвай шиирар аватӀа, тӀалабзава квевай кӀелун. Чухсагъул гаф гуда, къе зун гзаф шад я ихьтин чӀехи мярекатда иштирак авун. Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим яз. Чухсагъул лугьуз сифте нубатда заз Максуд халудиз ихьтин тешкилнавай, амай мугьманризни хтанвай. Чпин чан сагъ хьурай, кӀвалер берекатар хьурай, шадвилер хьурай. Эминакай инал вири раханва, ихтилатар гзаф хьанва. Чаз виридаз чизва чи Эмин, чи литературадин ярж тирди, чи лезги литературадин бине эцигнавай шаиррикай сад тирди. Гьавиляй Эминан тӀвар, гьадан гъезеблу тӀвар чи вири гъвечӀи-чӀехидан рикӀел алазнала хьун авун кӀанда ва чи акъвазнавай несилдин еке буржи я гьадан шиирар чирун ва гьабур гьамиша рикӀел хуьн. За школада кӀвалахзавай муаллим хьиз гьа кӀвалах кьиле тухун ийизвайди я. Чаз ихьтин са указание авайди: Эминан шиир чин тийидай аял партадихъ хьана кӀандач лагьана. Авазнавайди я, аялриз чирнавайди я, вири мярекатра иштиракнавайди я. Етим Эминан 180 йисан мярекат кьиле тухвай вахтунда чи школади чӀехи мярекат кьиле тухунвайди я. Гьам YouTube каналдай квез кӀанзавайбурувай акъудмазди, гьана квез аквада, лап чӀехи мярекат кьиле фенвайди я, иштиракнавайди я. Къенлай кьулухъни чун ихьтин мярекатар тухуз гьазур я, вучиз лагьайтӀа Эмин хьтин шаирар рикӀелай алудун чаз кутугнавач. Эгер гьахьтин кас чи лагьанвайди чаз гьакӀа Эмин рикӀелай алатай кас чаз хьанватӀа, лезги амач лагьай гаф жеда. Эминаз гзаф шиирар ава, чаз малум тирвал, адан яратмишунар чаз пуд патал ахъа жезва, уьмуьрдикай, яшайишдикай, и эхиримжи философиядин ва адан шиирар. Ингье инал идан ана сурун кьилихъ кхьенвайди я: И дуьнья са фана багъ я. И дуьнья са фана багъ я. Куьне квез гьуьрмет аятӀун, гваз фидайди вад юкӀ агъ я, шейтӀандиз лянет аятӀун. Гьарам немир куьне квез чиз, халкь авунва вири рекьиз, чун халкь авур чи Халикьдиз шукур гъиз минет аятӀун. Шукур хьурай сад Аллагь ваз, гьикӀ фида чун гунагьар кваз, кьейилани, я Ребби, чаз накьванни рагьмет аятӀун. Гьахъ гье халкьар, кьиникь вири, амукьдач гьич са кас гъейри, нече шумуд ужуз дири, са касдиз муьгьлет аятӀун. И Эмина лагьай гафар дуьнья акваз рикӀ хьана дар, я сад Аллагь, я пайгъамбар, и дуьнья женнет аятӀун. Зун ихьтин чӀехи шаир туш, куьн са тӀимил кьван багъишламиша, ахпа гьадан юбилей къаршиламишдай вахтунда за доклад туькӀуьр лагьай вахтунда заз зи доклад ихьтин акьалтӀ хьанвай тир акунач, йифиз кзал заз ихьтин шиирдин цӀарар рикӀел атана. Шиирдин тӀвар «Амач шаир». Амач шаир чи арада алатнава гзаф йисар, тикрариз гъамлу гафар, гьардан мецел ала ви тӀвар, эзбер ийиз къе ви чӀалар. Ви невеяр кӀватӀ хьанава, кьиле тухуз къе ви сувар, давамарда чна ви кар, я сад Аллагь, я пайгъамбар, вири сура гьич тахьуй дар. Эцигда ви гуьмбетдал за мул цуькверин къацу са кӀуч, гьуьрмет ийиз агъузна югъ, тебрик ийиз ваз къенин югъ. Несилри ваз ийиз гьуьрмет, гузва къе ваз еке къимет, Аллагьдини гъиз ваз рагьмет, кьисмет хьанва ваз лап женнет. На тунвай ирс зурбади я, дагъларилай кьакьанди я, вун чи даях дамахни я, чӀехи шаир Етим Эмин. Азиз тир дустар, чахъ галаз къе инал атанва чи чӀехи Гуьлгъа вахни. Гьадалай гзаф кӀвалахар асул я, вучиз лагьайтӀа чаз чизва, чи регьбердин уьмуьрдин юлдаш я гьам. Скорее всего, Гуьлгъа ваха гьахьтин къуват гузвай хьтин я чи Мавлудовичаз. ГьакӀ хьайила квез къе гаф тагана жедач, буюр, квез гаф. Сагърай, Надир муаллим. Етим Эмин, гьелбетда, гьайиф хьи, гзаф лап куьруь уьмуьр хьана адаз. Гьа вичин уьмуьрда ада чи халкьдиз ва несилриз чӀехи гел туна, несилдиз чӀехи девлет туна. Чун аял вахтара гьамиша чна шиирар кӀелдай тир. Гьа вахтара са Етим Эмин чин тийидай, шиир чин тийидай гьич са касни, са аялни авай тушир. Зи рагьмет хьайи дах чубан тир. Амма кулакдин гада я, чи бубаяр кулакар яз, колхозар башламишдай вахтунда раскулачить хьана, авуна, кӀвалерни гахчуна, са къазмайриз акъудайла, адан дидени бубани кьена чи дах етим амукьна. Абур аялар, муьжуьд аял аваз етим хьана. Ахпа ибур диде-буба кьейидалай кьулухъ чӀехи ими Бакудиз фена, чи дах Бакудиз тухвана, Бакуда школада кӀелна. Школада кӀелна, азербайжан чӀал, туьрк чӀални чидай, лезги чӀални, урус чӀални кхьиз, кӀелиз. Адаз гьамишанда вичикай Етим Эминан ктаб гваз къекъведай тир. Юкъуз ацукьайла ктаб кӀелна, шиирар вири хуралай чидай, хтайла чазни шиирар кӀелдай тир. Чи эмеяр, имияр кӀватӀ хьайи санал гьада Етим Эминан шиир кӀелдай, обязательно. Гьам тербия хьиз тир Етим Эминан шиир. Етим Эминан шиирар, Етим Эмина дугъриданни гзаф хъсан шиирар кхьенвайди. Адан шиирар чи гележегдани, чи несилдиз герек къведай, алай вахтунда герек къведай шиирар я. Заз мисал яз къачуз кӀанзава адан стхайрикай, багърийриз, муьгьуьббатдикай, дустарикай, виридаз ихьтин шиирар кхьенва. Етим Эмин вичи дуьшуьш атана, дуьшуьшдик акатна авай вахтунда идан патав Туьквезбан атана. Ида ихьтин шиир кхьена: Атана Туьквезбан, вун зи дидардиз, атаначни залум стха гьарайдиз. ГьикӀ акъатна вун и къайи хабардиз, зав гвайди гъам хипет я, Туьквезбан. Ада вуч азарлу хьана къарагъ тежедайла, месела, вичи ихьтин шиир кхьена: ТӀебиатди вучиз заз и тӀал гана, ярар-дустар физ виликай къвал гана, экъечӀдани гила хуьряй кӀвал гана, ихьтин агьузар хьайи кас жедачни. Ва мад ада вичи уьмуьрда дишегьлиди гьихьтин роль къугъвазватӀа, дишегьли вичи вилерай гьикӀ аквазватӀа Туьквезбан, гьахьтин шиир кхьена ада Туьквезбаназ. Юкъуз цавуз экъечӀдай са рагъ я вун, гъилел кудай нур гудай чирагъ я вун, гьар са ширин емиш авай багъ я вун, Эминав гвайди ви гъам хипет я, Туьквезбан. Яни чи шиирар, Эминан шиирар вири несилриз, къвезмай несилризни тербия гудай хьтин шиирар я. Дустариз лагь, гъафил тахьуй ахвара, эхир нефес жезва, лагь мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъара, квез жириди са ван я лагь, дустариз. Къе чаз виридаз ван хьана, вири идан зиярат тасиз инал кӀватӀ хьана, куь виридан чан сагърай, шадвилер хьуй, бахтлу хьуй. Чухсагъул атанвай стхайриз, вахариз, виридаз. Ибур, конечно, чпин хушуналди, чпин ашкъидиз атанвай инсанар я. Чухсагъул, Низами стха, гьана иниз заз ван атана, телефондай рахадайла, са сефердани куьне жаваб тагана хьайи туш. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь. Халис лезги я, халис лезги я. Аллагьди хуьй. Пака алукьзавай Къурбандин сувар мубаракрай виридаз. Гьа Къурбандин сувар ам яз атанвайди иниз, чна чи садакьаярни вири гьа инал гана, куьтягь лагьана. Я Аллагь, дуьнья ислягь хьуй, дуьнья къени хьуй, и Украинада авай спецоперацияни куьтягь хьурай. Вири гъалиб хьана чи ватан хуьзвай чи кьегьалар вири кьил цаваз гъалибвилелди хтурай, я Аллагь. Гьана зи стхади гада ава, военная авиацияда служить ийизвайди я, чна адакай гзаф фикирзавайди я. Гьам ва амай вири чи ватанди хуьз, чи халкь хуьз, чи закондалди фенвайбур вири сагъ-саламат хьуй. Вири Аллагьди хуьй, я Аллагь. Адалайни гъейри, я Аллагь, чи ихьтин гуьзел чилер, чун тахьай фин тавур чка авач. Советский Союзда гзаф областра хьанва, районра хьанва. Виридалай гуьзел, гуьрчег чилер чи лезгийрин чилер я. Ихьтин тӀебиат, зун Татархан хуьряй, заз хуьр аквазди ина. Санани авай туш. Ихьтин чилер хуьда. И чилер хуьн паталди чи лезгийрин хан, лезги полководец Гьажи Давуда гзаф зегьмет чӀугуна, чи бубайрин, чи ата-бубайрин иви хъжунвай чилер ибур. Я Аллагь, гьа и чилера садрани дяве тахьурай, садрани ивини акъиш тавурай, гьа и чилер хуьда. Бубадин кӀвал хуьда, дидедин чӀал хуьда, и чил хуьда, кьегьал игит рухваярни хьурай чаз рушарни. Сагърай зи стхаяр, вахар вири. Азиз тир дустар, чахъ галаз къе сад хьиз атанва чи мад са коллега Къурбан Исмаил муаллим. Лагь са кьве гаф. Гьуьрметлу межлисдин иштиракчияр, заз къе чухсагъул лугьуз кӀанзава и межлис арадал гъана, чаз иниз шалан теклиф авур махсус стхадиз. Заз ша лагьайла, зун гзаф Етим Эминан рази хьана атайди я. Вучиз лагьайтӀа ихьтин межлисри, и межлисдини чи лезги халкьдин дувулар мягькемарзава. Килиг, и кьилелай тар дувулар авач, фад акъваздай туш. Етим Эмин, чи вилик тухванвай чи алимар, шаирар, чи адетар, чи лезги хесетар, ибур чи дувулар, ибур тахьана хьуй, чи халкьни кӀватӀдай туш. Эгер квез чизватӀа, ван хьанатӀа, Сибирда ва дуьньядал мад гзаф Вишералди халкьар терг хьанамай туш. Вот Сибирдин халкьар урусриз ухшарнава, чи Иван Петровичар, муькуьбур хьана, чпин чӀал чизмач, затӀнамай туш. Чун, за чиз, а чкадал къведач, вучиз лагьайтӀа чахъ чи викӀегь рухваяр аваз, вичи адетар, хесетар хуьзвай. Исятда куьне фикир це, Максуд стхадин лагьана, лезги газет кӀелзамач. 500, 600 кӀвал авай хозяйствояр хуьре 30-40 лезги газет кхьизвайди. Лезги газетдиз исятда лап хъсан чи культурадикай, чи адетрикай, чи вири къанажагъдикай лезги халкьдин хъсан материалар акъатзава, гьабур кӀел тавуна хьуй чун гьихьтин лезги. Гьа и кӀвалахар фикирда кьуна, эхиримжи йисара чи Сулейман-Стальский райондин администрацияди, районное управление образованиеди еке фикир гузва гьа ихьтиндаз. Къачун чаз за квез са шей кӀвале, са шумуд йис вилик чи район отдел образованиеди тухвана хьтин конкурс, ихьтин проект. Малум тушир художественный жигъир лагьана, за зи са ученицани галаз кхьена ихьтин ама, КӀутӀруьх Гьабибуллагьдикай. КӀутӀруьх Гьабибуллагьдикай. Има Етим Эминан девирда яшамиш хьанвай кас я. Етим Эмин, вот, 1886 лагьай йисан переписьда за фена Махачкъаладай къачуртӀани, гьадан 29 йис тир, 86 лагьай йисан. Значит, Етим Эмин им таниш хьун мумкин я, вичин яшдиз килигайла. Аламат жедай кӀвалах ам я хьи, Етим Эминани КӀутӀруьх Гьабибуллагьдин птулар эвленмиш хьана, исятда чи хуьруьз хтана, амма зи халуди гадай КӀутӀруьх Эминан птул, адан Дагдизель заводдин АСУП-дин начальниквиле кӀвалахнавайди я, Московский физтех институт куьтягьнавай зурба инженер. А зун иниз къвез лагьана, за абуруз ша лагьана теклиф авур вахтунда, адан юлдаш лагьана, 80 йис гана. Адан Етим Эминан лагьана, амма юлдаш лагьана зегьмет я. Вичи Эме ялда, амма, Эме, амма, Етим Эминан юлдаш, Туьквезбан. Вот, Савзихан, гьадан прадедушка жезва, Савзихандин гада тир Хийир, Хийираз мад Агъамирзе хьана, Агъамирзе Кьасумхуьруьн детдомдин директор хьайиди я. Вот, исятда чи хуьре яшамиш жезва, хтана отпускда. Ина ва ида гьадакай кхьена вири. Ада за къалурна. Са интересный кӀвалах мад. За къалурайла адаз, Низамидиз, ада лугьузва хьи, за таниш я кас, гьадан са шиир, КӀутӀруьх, адан Гьабибуллагьдин, Етим Эминан шиир лагьана ктаб гьатна лугьузва, вичиз точно данные авайди, гьам Гьабибуллагьдин шиир тирди. Гьахьтин интересный кӀвалахарни ава, вот, и касдикай. Так, гьакӀ хьайила, чухсагъул, мад сеферда ихьтин межлисар, мероприятияр гзаф тухун кӀанда чи халкьдин дувулар мягькемдайвал. Куь куьмекдалди. Так, азиз тир дустар, къе чаз мугьман яз атанва заслуженный врач Республики Дагестан Магомед Фатахович. Буюр, лагь са гаф. Чан сагъ хьуй, тамада. Ваз гьа ихьтин межлисар, ибур шад межлисар. Рагьмет хьуй фена чи миллетдиз, гьам вирида рикӀел алаз, гьам вирида хизан. Са вахтарда, тарихар, арада иза жегьила, чухсагъул лагьай чи гьал инсанриз, лезгийриз, абур андал хьуй, кӀелдайвал, амукьдайвал тарих яз, и чи иллаки къвезвай миллетдиз ва гьакӀа чӀехибуруз. За и Лезги газет кӀелзавай кас я. Гьа Лезги газетда и Нариман Ибрагимова кхьенвай ида са статья ава, Жавагьиррин гуьгъуьна лагьана. Яда чи кхьизва ахтармишна, ада и Етим Эминан история, тарихар, гьабур. Гьада са кьуд-вад шиир ава, цӀийи кьилел жагъун хъувуна гьабур, гьабур. Гьабурукай са шиир ава, кхьенва къавумдиз. Етим Эминан. Ва къавумдизни кхьенвайда, икӀ ятӀани, икӀ къани хьиз. Свас я лугьуз на вуч гана? Им са къара мал я къавум. Пул къачун ви мурад хьана, чӀур хьайитӀа зи кӀвал я къавум. Гаф лагьайла акъвазда цлав, акурла гьатта чин ялав. Ацукьайла кӀвалин къвалав, жегьеннемдин ялав я къавум. На чаз лагьай чӀехи крар, медлен мимира чи тӀварар. Ана лагьай жинсин малар, вири ваз гьалал я къавум. Эмин, вуна я сабур. ЧӀалар, гафар я куьтягь. А ви мал тна азардиз стах, машат фидай мал я къавум. Сагърай, Мегьамед. Сагъ хьуй, виридаз чухсагъул, зан, духтур яз квез виридаз сагъвал, мягькем хьурай, узунвал, девлет, гьам виридалай багьа. Гьам са вахтунда къене къатурай чай вири са ийиди. муьгьтеж тахьурай духтурдин куьмекдихъ, дармандихъ. Сагъвал, тӀебиатда авай няметар. Азиз тир дустар, чна инал сифте атайвал лагьайди, гьикьван гуьзел я чи чуьлер лагьана. Са 100 йисан вилик ина рикӀел хкайтӀа чна и чкаяр. Ина авай тир ялцугъар, кьянар, чӀилихъар, сарагар, ругунар ва мад-мад хуьрер. Гьайиф хьи, къе уже призракриз элкъвенва, амач касни. Ну, заз лугьуз кӀанзава, ихьтин ксар амай кьван, Мавлудович хьтин инсанар, чи Низами стха хьтин инсанар ва инал чун хьтинбур амай кьван, чи тарих чна квадарнидач, квадарай чаз айиб я, юлдашар. Гьа и куьлуь гапӀалдал чи патав гвай район кьурди чи Курахский, вад герой я, куьне представить, вад герой. Чна са чӀавузни гьабурун рикӀелай ийизвайди туш, чна гьамиша мероприятиярни тухузвайди я, гьа чаз вуч чирна чи барал чна гьам чи аялризни передаватьзавайди я. ГьакӀ хьайила, юлдашар, квез вирида чухсагъул. Мад заз и эхиримжи гаф, итог гуз кӀанзава Мавлудовичаз, вичин вуч фикир аватӀа, мероприятие удаваться хьанани хьаначни, гьадахъ лагьара. Гьуьрметлу юлдашар, сад лагьай вопрос, куьне чӀуру фикирмир, вучиз зун военный форма алаз иниз атана лагьана. За военный форма алаз за ихьтин мероприятиедиз къведайла, аялриз акун патал, къалурдай телевизордай. Заз кӀанзава чи лезги жегьилар фена военный институтриз, гьабуру хкана кӀанзава офицерар, гьабуру хвена кӀанзава чи ватан, гьабуру хкана кӀанзава халис итимар. Кьвед лагьайди, чухсагъул квез виридаз, особенно Низами стхадиз, Москвадай иниз хтанвай. Куьн авачиртӀа, и мероприятие арадал къведачир. Сагърай куьн, сагърай чи лезги халкь. Амин. Сагърай, стха, чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, къе чна Етим Эмин рикӀел хкизва. Етим Эмин и дуьньядал хьайи инсанрикай, лезгийрикай виридалай уьмуьрдал рикӀ алай кас тир. Ада вичи чӀагъан яда, чӀагъанар абур авач тиртӀани, чуьнгуьр ядай кас я зурба. Гьада вичин аялризни, чӀехи рушазни чуьнгуьр ягъиз чирайди. ГьакӀ хьайила къе чна Етим Эмин рикӀел хкун патал, и тӀебиатдал атана, Етим Эминан ватандиз атана, гьа Етим Эминан девирда хьтин ширин лезги авазриз яб гун лазим я, гьам чун патал еке Етим Эмин рикӀел хкунин заз чиз са шартӀ я. ГьакӀ хьайила буюр, устӀарар, къалура кван чаз куь устадвал. Рахада бюлбюл сагьар вахтунда, хуб рахада бюлбюл сагьар вахтунда, гьала гила жуваз девран бахтавар, гьала гила жуваз девран бахтавар. Шуькуьрди дигай гатфар вахтунда, шуькуьрди дигай гатфар вахтунда, гьала гила жуваз девран бахтавар, гьала гила жуваз девран бахтавар. Бахтавар, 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 гьала гила жуваз девран бахтавар. Бахтавар, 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 гьала гила жуваз девран бахтавар. Шуькуьрди къугъун я ви кӀвалахар, шуькуьрди къугъун я ви кӀвалахар, чуьллера хъваз таза къайи булахар, чуьллера хъваз таза къайи булахар. рахаз гьар са аваз ийиз дамахар, рахаз гьар са аваз ийиз дамахар. Гьарай эвер вуч я ви ван, бахтавар, гьарай эвер вуч я ви ван, бахтавар. Бахтавар, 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 гьарай эвер вуч я ви ван, бахтавар. Бахтавар, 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 гьарай эвер вуч я ви ван, бахтавар. Кхьидулда, пака-пак фад-фад къарагъна кхьиз, гьаятдиз экъечӀай вахтунда билбил рахазвалда. Са фагьум, са ихьтин гьазурвални авачиз, туькӀуьрнавай шиир я и Билбил. Вичин уьмуьр, вичин абур акур вахтунда халкьдин дерт, сад муькуьн акурла, и Билбилдал гьадан гьакьван тарифни атанва. Билбил шиир кхьенвайди гьада. Етим Эмин. Паталди назлу дилбер, зи сефилвик тӀвар хьана. Паталди, паталди назлу дилбер, зи сефилвик тӀвар хьана. Ман вичӀанна туна дердер, ашукь дуьньядар хьана. Нурла садатар хьана, ашукь дуьньядар хьана. Зи дердиниз халас дарман, хараба жен ихьтин заман. Зи дердиниз халас дарман, хараба жен ихьтин заман. Эй, гуман, азиз мугьман, гъейридан тар хьана. Эй, гуман, азиз мугьман, чарадан тар хьана. Ашукь тар хьана. Масадан яр хьана, ашукь дуьньядар хьана. Эминан рикӀ хьанва хьи, я Илагьи, вил я кьадар. Эминан рикӀ хьанва хьи, я Илагьи, вил я кьадар. Дуьнья дердер севдигим яр, гъейридан яр хьана хьи. Дуьнья дердер севдигим яр, гъейридан яр хьана хьи. Ашукь дуьньядар хьана хьи. Масадан яр хьана хьи. Ашукь дуьньядар хьана хьи. Масадан яр хьана хьи. Ашукь дуьньядар хьана хьи. Ашукь Айдун. Дустар, Етим Эмин уьмуьрдал рикӀ алай кас тир. ГьакӀ хьайила ада лагьайди я, вил атӀудач дуьньядихъай ширин лагьана. И дуьньядал дустар галачизни адаз уьмуьр кӀандай тушир. ГьакӀ хьайила адан эхиримжи шиир бахшнавай тир ада дустариз. Къе Етим Эминан зи фикирдалди виридалай зурба шииррикай са шиир тир «Дустариз». Гьадаз гьа чӀалариз кхьенвай мани чи тӀвар авунвай манияр ядай устад Даниял Казиева тамамарда. Заслуженный артист, заслуженный артист. Сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй. За тӀалабзава инал белким чи фольклордикай, халкьдин манидикай гъавурда авай инсанар аваз жеда. За инал са тӀимил кьван жуван гьерекатар, жуван хьтин абур кутунва, чӀурнавай туш, наоборот, зи фагьумдай, зи килигна хъсан хьанва. Ну, ихтияр куьне ман. Музыкальный. Лагьана. Хабар кьуртӀа я зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь я, хъсан я лагь дустари. ТӀалабирди чпивай зи къастар, хийир-дуьа, игьсан я лагь дустари. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядикай ширин я, айиб ийимир, инсан я лагь дустари. Вил атӀудач дуьньядикай ширин я, айиб ийимир, инсан я лагь дустари. Жув хьайила я эвел халкьар арада, гила хелвет хажалатдик кьурада. Жув хьайила эвел халкьар арада, гила хелвет хажалатдик кьурада. Дердиникай хабар кьадач чарадай, дуьньядин гъам, гьижран я лагь дустари. Дердиникай хабар кьадач чарадай, дуьньядин гъам, гьижран я лагь дустари. Бенде авач, гьал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай. Бенде авач, гьал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай. Фугъарадин гьакъикъатда акъадай, бей адалат, дуван я лагь дустари. Фугъарадин гьакъикъатда акъадай, бей адалат, дуван я лагь дустари. Гьуьрметлу дустар, Етим Эмин 15 йис хьайи вахтунда и машукь хьайила туьквезбанал, идакай рикӀ кьиниз акъвазна, вуч нел ашукь хьанватӀа лугьуз жезвачир. Ахпа идани вуч авуна, Етим Эмина, вичин ярдиз тӀвар туькӀуьрна. Назани има Туьквезбаназ ганвай гьада туькӀуьрнавай тӀвар я. Назани лагьай гаф я, наз гузвай кас. Наз гузвай, гзаф наз гузвай руш. ГьакӀ хьайила масабуруз чир тахьурай лагьана, вуч ашукь хьанвай Туьквезбанал, гьада лагьана, Назанидиз лагьана мани туькӀуьрна. ГьакӀ и вахтунда исятда чаз гьа мани тамамарда, мани хьиз, вучиз ам чӀал тир а вахтунда ма, куьне фикир це, 15 йис хьанвай жегьил гада тир, гьихьтин жавагьирар хьтин цӀарар гьада кхьенатӀа. Буюр, тамам. Чимир назди зун къвез авай, дердин дарман Назани. Чимир назди зун къвез авай, дердин дарман Назани. Делидин дивана жезвай, зи дерт чидай чан Назани. Зун делидин дивана жезвай, зи дерт чидай чан Назани. Къизилгуьлдиз ухшар авай, жасад якъут къашар авай. Къизилгуьлдиз ухшар авай, жасад якъут къашар авай. Къизил ичер хурар авай, викӀаз викӀегь я Назани. Къизил ичер хурар авай, викӀаз викӀегь я Назани. Гимиш камар авай, ви тарихдин гафар авай. Гимиш камар авай, ви тарихдин гафар авай. Къизил ичер хурар авай, викӀаз викӀегь я Назани. Къизил ичер хурар авай, викӀаз викӀегь я Назани. Къизилгуьлдиз ухшар авай, жасад якъут къашар авай. Къизилгуьлдиз ухшар авай, жасад якъут къашар авай. Уьмуьр 15 яшар авай, викӀаз викӀегь я Назани. Уьмуьр 15 яшар авай, дердин дарман Назани. Уьмуьр 15 яшар авай, дердин дарман Назани. Уьмуьр 15 яшар авай, дердин дарман Назани. Мубаракрай ваз ви ашна, ваз маса яр хьана куьче. Мубаракрай ваз ви ашна, ваз маса яр хьана куьче. Икьван гагьда хьайитӀа чил заз, гила хабар хьанай гуьзел. Икьван гагьда хьайитӀа чил заз, гила хабар хьанай гуьзел. Хьайивал хабар галукьна, квелай ихьтин кар алукьна, вучда за дуьньяда амукьна, акьван зи рикӀ дарнай гуьзел. Вучда за дуьньяда амукьна, акьван зи рикӀ дарнай гуьзел. ярар мад тахуни, туба къуйма яр хкӀуни. Ихьтин крар мад тахуни, дишегьлидикай дуст тахуни. Кер эхтиба гъанай гуьзел, дишегьлидикай дуст тахуни. Кер эхтибар гъанай гуьзел, са къуз ракъар, са къуз марфар, чӀулав зилпер яр куькӀвер, гьикӀ акъутрай яр гьейифер, патав кӀандай вун заз гуьзел, гьикӀ акъутрай яр гьейифер, патав кӀандай вун заз гуьзел, гьикӀ акъутрай яр гьейифер, патав кӀандай вун заз гуьзел, гьикӀ акъутрай яр гьейифер, патав кӀандай вун заз Дагълара битмиш я куьрнуци, билиран галай мержан беневша. Дагълара битмиш я куьрнуци, билиран галай мержан беневша. Гьар вуна акурла шад жеда зи рикӀ, хатирди вацӀай мержан беневша. Гьар вуна акурла шад жеда зи рикӀ, хатирди вацӀай мержан беневша. Рушари валди безетмиш хьуй, вили цаву хьиз гуда вуна нур. Рушари валди безетмиш хьуй, вили цаву хьиз гуда вуна нур. Гзаф истеклу я заз ви хатур, атанай зун ваз мегьман беневша. Гзаф истеклу я заз ви хатур, атанай зун ваз мегьман беневша. Гзаф истеклу я заз ви хатур, атанай зун ваз мегьман беневша. Гзаф истеклу я заз ви хатур, атанай зун ваз мегьман Квар къачуна катизни хьи, гьерекатмир акьван кӀеви. Квар къачуна фирилан хьи, гьерекатмир акьван кӀеви. ТӀарна вуна ярдин рикӀи, кис хъел хьана чан. ТӀарна вуна ярдин рикӀи, кис хъел хьана чан. Яргъаз катмир зи рехъ чиран, сабурсуз рикӀ тазвай аман. Яргъаз катмир зи рехъ чиран, абурсуз рикӀ кьазвай аман. Вун себебсиз туна пашман, дуьз хъел хьана, чан балам. Вун себебсиз туна пашман, дуьз хъел хьана, чан балам. Лугьана физ вун сувахъди, тамаши зун ви патахъди. Лугьана физ вун сувахъди, тамаши зун ви патахъди. Вил таягъиз вуна чахъди, куьз хъел хьана, чан балам. Вил таягъиз вуна чахъди, куьз хъел хьана, чан балам. Яргъаз катмир зи рехъ чара, сабурсуз рикӀ кьазвай аман. Яргъаз катмир зи рехъ чара, сабурсуз рикӀ кьазвай аман. Вун себебсиз туна пашман, куьз хъел хьана, чан балам. Вун себебсиз туна пашман, куьз хъел хьана, чан балам. Вун себебсиз туна пашман, куьз хъел хьана, чан балам. Вун себебсиз туна пашман, куьз хъел хьана, чан балам. Гьайиф тушни вун эцигиз чилера, ширин вирт я, хуш лемет я. Гьайиф тушни вун эцигиз чилера, ширин вирт я, хуш лемет я. Хамун кас хьиз хвена кӀанда гъилера. Хамун кас хьиз хвена кӀанда гъилера. Вун жагъайдаз хуш девлет я квез. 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 Вун жагъайдаз гьич ви къадир чизвач, зар-зибада гьамиша вун хуьзвач. Вун жагъайдаз гьич ви къадир чизвач, зар-зибада гьамиша вун хуьзвач. Бес за гьикӀда вун рикӀелай физвач. Бес за гьикӀда вун рикӀелай физвач, са гвайди ви пак ният я квез. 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 Йиф жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз. Йиф жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз. Бахтсуз кӀандай гьич дидеди ханачиз. Етим хьана гъиле затӀни амачиз. Етим хьана гъиле затӀни амачиз, итим папаз муьгьтаж тахьуй, стхаяр. Дуьнья им акъвазмир сархуш хьана. Дуьнья им акъвазмир сархуш хьана. Пара вилер кьацӀуз элкъвез буш хьана. Пара итимар зал дуьшуьш хьана. Пара итимар зал дуьшуьш хьана. Бубахтсиз муьгьтаж тахьуй, стхаяр. Нагагь къаватиз хьайитӀа вун чархалай, нагагь къаватиз хьайитӀа вун чархалай, пара итимар хийир къачур валай. Гъил ваз я гъил, чеб катда яргъалай, гъил гъилизни итим папаз бубахтсиз муьгьтаж тахьуй, стхаяр. Ай жан, аман, аман, ай жан. Лезги чилва къаватар. Абу Кевсар авахьзавай булахар, Абу Кевсар авахьзавай булахар. Лезги виждан акьван я вун, лезги чил, лезги виждан масан я вун, лезги чил, лезги виждан акьван я вун, лезги чил, лезги виждан масан я вун, лезги чил. Гьар еридиз вичин абур кьатӀ жеда, гьар еридиз вичин абур кьатӀ жеда, гьар кӀвалахдиз вичиз къведан жеда. Куьн акурла зи сефилрик шад жеда, куьн акурла зи сефилрик шад жеда. Силбу махал дарман я вун, лезги чил, силбу махал дарман я вун, лезги чил, силбу махал дарман я вун, лезги чил, силбу махал дарман я вун, лезги чил. Мел мехъериз вун авачир хуьрера, мел мехъериз вун авачир хуьрера, дидедалай даим я чи хебера. Чи несилрин тарих алай къванера, чи несилрин тарих алай къванера, зи леб, зи кӀвал, макан я вун, лезги чил, зи леб, зи кӀвал, макан я вун, лезги чил, зи леб, зи кӀвал, макан я вун, лезги чил, зи леб, зи кӀвал, макан я вун, лезги Улан вацӀуз сел атанай, аман бала, суна жан. Улан вацӀуз сел атанай, аман бала, суна жан. Сейдикай, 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 Сейдикай. Акъатнай хьи вун зи гъиляй, аман бала суна жан. Акъатна хьи вун зи гъиле, аман бала суна жан, гуьлледикай гъед хьайиди я, гуьлледикай гъед хьайиди я. Пенжерияр ахъайда за, аман бала суна жан. Пенжерияр ахъайда за, аман бала суна жан. Чубарукар атуй лугьуз, чубарукар атуй лугьуз. Сад Аллагьди дад ийидай, аман бала суна жан. Сад Аллагьди дад ийидай, аман бала суна жан. Зун авай кӀвализ атуй, зун авай кӀвализ атуй. Жерге-жерге ичин тарар, аман бала суна жан. Жерге-жерге ичин тарар, аман бала суна жан. Ич авачир уьлкве жени, ич авачир уьлкве жени. Веледдикай хабар кьадай, аман бала суна жан. Веледдикай хабар кьадай, аман бала суна жан. Ихьтин залум диде жени, ихьтин залум диде жени, ихьтин залум диде жени, ихьтин залум диде жени, яр, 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 яр. Гуьзел тамум ая фагьум, ая фагьум, жан тагун къекъвезава, къекъвезава. Гуьзел тамум ая фагьум, ая фагьум, жан тагун къекъвезава, къекъвезава. Вилин накъвар хьана селлер, сефил зи рикӀ ишезава. Вилин накъвар хьана селлер, сефил зи рикӀ ишезава. Эй зи гуьзел дилбер ханум, эй зи гуьзел дилбер ханум, зи чанда са мерез ама. Вин гьалар жез такуй тебди, вун зи рикӀе аваз ава. Вун авай гьар са межлисда, вун авай гьар са межлисда, эсли керем аваз ава, аваз ава. Вин гьалар жез Вин гьалар жез тахьуй тебдил, вун зи рикӀе аваз-ава, чан. Вин гьалар жез тахьуй тебдил, вун зи рикӀе аваз-ава, я чан. Залан парар хьана гъамар, хьана ламар, сабур къарайни жезава, залан парар хьана гъамар, хьана ламар, сабур къарайни жезава, аман я ваз вунир нанар, зи чан хураз, хураз, аман я ваз вунир нанар, зи чан хураз, хураз, вилин накъвар хьана селлер, сефил зи рикӀ ишезва. Аман я ваз вунир нанар, зи чан хураз, хураз, я аман. Ви чанни сагъ хьуй, тешкилатчидинни чан сагъ хьуй, шаирринни чан сагъ хьуй. Анда тешкил авунватӀа, вуна иниз илгьам ганвайбуруз. На ибуруз ганва са ихьтин искра, вуч авуртӀани, Эминаз къе аян хьанва, къе вичин тӀвар кьуна атанвайди. Гьич садан лугьун тавурай хьи, къе ибуруз хабар жезвайди. Адан руьгь цавар авайди, адаз хабар жезвайди. Истеда ша тир вун, ширин-ширин рахаз, истеда ша тир вун, ширин-ширин рахаз. Гила квез пашман я, вилер алма галаз, вилер алма галаз. Гила квез пашман я, вилер алма галаз, вилер алма галаз. Квез вучиз вилер хер я, вуна, чика душман хьайила, ракъур за рахар вуна. Чуьнуьхиз алахъна, Етим Эмин.